Бэрдьигэстээх уһуйаан иитиллээччитэ Нестория Эльза Сэмэн Данилов кыһын Ийэ сир хаала таҥынна, тоҥнуо күөллэр, өрүстэр Сайаас сырдык салгыннаах кыһыҥҥы күннэр үүннүлэр Хайыһардаах, салааскалаах, халыйыһын сыырдаллар, эйиэхэ анаан хаар түһэр, эйиэхэ анаан кыһын салаллар Судургуччу субуоннаан, сыыдаммыт сырсан хаҥкылар, эйиэхэ анаан суруйан, күөллэр өрүстэр тоҥнулар Убаас хаалык күөлгэ киирэн, оолоор, оонньоон, көрүлээн, эйиэхэ анаан бу кэрэ кыһыҥҥы күннэр үүннүлэр.